A wedi dod yn ôl yr fan o'r rai o'r byd y dechrau ar y chwe gwlad. Roes. Mae'n aelod fy adau a anwyl I mi glad baid y cantorion enwogion. Shmai? Wel, Crys Cymraeg and het Cymraeg newydd. Nice. Wel, dwi wedi dasgu gair Cymraeg newydd, trainus, pathetic. Roedd hi'n perfformiad pathetic, trainus, ar y tîm Cymraeg yn erbyn Lloegr. You know, mae Lloegr wedi chwarae fine, you know, ond Cymru gormod y camgymeriadau, just ofnadwy, you know. Mae basics ddim yn gywir. Roedd hi'n anodd I wylio. Ond, still, you know, edrych ymlaen y gêm nesaf yn erbyn Ffrainc, Pencambriaeth chwe gwlad, dechrau. Wel, efallai, Okay, ta-ra.